Zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no yuav tsaus ntuj no ces kuv cov paj ntaub nws tuaj txog lawm na. Kuv cov paj ntaub nws tuaj txog ces kuv muab thau pawg lug zoo nkaus li ntawm nej qhov nej pom no ces kuv yuav muab coj los tib tso rau hauv tus xwb os tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ua ntej no kuv thov ua tsaug rau tus xa cov paj ntaub tuaj rau kuv thiab na. Kuv twb txais tau koj li khoom lawm los cov paj ntaub twb tuaj txog rau kuv lawm na. Ua tsaug rau koj lub sij hawm, koj tseem muaj lub sij hawm xa paj ntaub tuaj txog rau kuv lawm ces kuv zoo siab thiab ua koj tsaug ntau na. Tam no ces kuv yuav muab cov paj ntaub no coj los tib tso rau hauv tus no xwb na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Nws muab peb hom xim li os, muaj cov sim zoo no nws zoo nkauj xwb na, leej twg nyiam yuav ces nug tau na. Cov no ces nws yog sim ntsuab na, cov no yog sim ntsuab os. Muaj ob peb hom xim li na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na, muaj cov xim zoo li no nws zoo nkauj kawg li na. Kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na, tsam no ces kuv twb muab kuv cov paj ntaub nws tib tag zoo ib yam li qhov ntawm nej pom no lawm na, kuv muab tib tag zoo li no na. Lwm niaj lwm zaus yog tias kuv muaj nyiaj no ces kuv mam rov qab rub dua ib co ntau los na, zaum no kuv tsis muaj nyiaj ces kuv rub tau tsawg tsawg li no los xwb na. Yog tias nej leej twg xav tau thiab xav yuav no los ho tuaj yuav los. Ces kuv thaij li no rau nej saib xwb na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus, kuv ib tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj nyob zoo nej na, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm los.